Mok bagir de asé gucthí ókkol, Mok bagi ókkol, Mok ókkol aníyaré Mongdu Busidongor mazé dergái hoór. Mongdu Busidongor maincóre zeçé zaiba, zeçé zon asé tuáñra héçe zogói, eçé notáikko, yián tuáñrar dec noó, héen hoór hoór. Te añárar kessú báiyain de, báfil de, buzíl de, añára tabbé tubbé goillé, tabbé goillé zendilla Abdul Hábecor fua, de asé ki nam hoó, Moksudar dóilla, tabbé goillé tái fariyum de héen tái zil de, Mondhuya manúic, Busidongiya manúic, Rasidongiya manúic, ekbare de asé Mok bagi loi mili nizor koumoré zulúm goijjíl de uá. Hítara ehóno tái faribá né? Ehón de Mok bagiye de keliyar báfe hoói félaiyé hoóra. Mok bagiye keliyar báfe hoói félaiyé de ki buli hoilé, añára yián musólmane azad goijjé de dec noó, tuáñra Bangali koum Bangalot dugói, añára Mok koume azad goijjé de Arkanoré, añárar Arkanor mazé añára táikkúm de, tuáñra eçé tái nofaribá. Zeçé faa héçe zogói. Héen hoóiyaré oçar di félaiyé hoór mor báiyain. Tóile zetará tabbé goijjíla, zetará fúañti nicá háila, zetará nizor koumoré aníyaré zená gorá báila uá Mok bagir áta, Bormár goórmentor áta zená gorá báila de nizor maa bóinaindóre nicá hái hái, emer fúañti, bomúr fúañti, cíyazir fúañti, Mok bagir fúañti ya zená goródde ya nizor koumoré zulúm goródde, ó zalem ókkol, zalem Mok bagir zonom ókkol, tuáñra tái faribá né honó? Ya Mok bagiye de kúllum kala hoói félaiyé. Ekzon noragíba onoráre 12 bosóror age lóti hoóidde. E Mok bagiye, e Bormár zalem goórmente añáráre noraibóu, añárár mulá hári félaibóu, añárátti fóori hátiyar dóri iínoré mara foribóu. Onorár hoóat aiccílam. Onorár hanot nógolo zar zar bote tete barí kúalai bana fathi banaiyó de. Gal maijjó dhoóñr dhoóñr fathi banaiyó, decé bidecé duñijjó, koumoré beiccó, zoutuk loiyó bari ate, dhabuli bai códori goijjó, baade Mok bagir keri goijjó, nóbuzó, toi híya baade zená goijjó, nicá háiyo, tal bazana goijjó. Dui tala modorasa baindó, iskul baindó, kabbá moicce foraiyó, cónzing foraiyó. Tóile enjur ham goijjó, enjut goilló goi. Toi yá osól ham nogorónor zoriya tók de tuáñráre duniyaiye Arkanor mazé gólai dibou. Ehón Arkanor mazé ekzon manúic Ruáingga bili hoói, Musólman bili hoói, nam táito nodibou Mok bagiye. Mok bagiye no, Bormár goórmenteó táito nodibou. Kiyólla? Tuáñra zar zar hara tete baiyó de, zar zar hób tete maijjó de. Añára zar zar hób tete maribólla, zar zar hób tete, zar zar hara tete baibólla Arkanottú rifuzi óiyi de nihi? Añára rifuzi kiyólla óiyi de mor báiyain? Añára Arkanor mazé añáráre zulúm gorédde, zulúm bordac gorí nofariyaré, añára Bangladecór mazé rifuzi óiyi de, muhájer óiyi de. Toi añárar muhájeror, añárar rifuzir ham, de asé dui tala modorasa bañdón né? Enjut góliyaré, bóin uggúa dhoóñr óile híba, zí uggúa dhoóñr óile híba, beçi yó, tei yó, beggín enju. Beggín WY ola, beggín Mok bagir keri maroiya, beggín tabbé. Kessú Mok bagir tabbé, kessú Bangla Border Guard fulicor tabbé, ar kessú Bormar govornmentor tabbé. Mane, tóile ar kessú ki bana házoinna bina fathi goróiya. Dece dece koum besoiya, házoinna bina fathi goróiya. Moloi sailé héndilla, mastor sailé héndilla, awam sailé héndilla, goru mucór dóilla. Fathi kiyólla gorór házoinna bina, nam de fathir nam de hóde añára einla fathi, añára einla fathi. Yá zar funte maijjé de deikkó né? Rifuzi de ar zai no faribá, tuáñráre Banglaye mari félaibo héçe Bangladecór mazé. CNG garíye, de asé ki nam hoó, motor garíye tuáñráre dhuli dhuli mari félaibo. Baade ziyól gola félaibo. Goríbo de Bangaliye, kidnap goríbo de Bangaliye, gór fúrai dibo de tuáñráre, bacá fúrai dibo de Bangaliye, bazai dibo de tuáñráre. No buzó? Kiyólla? Tuáñrattú sóiyi akól nái. Hók ar de batel tuáñra forók gorí no zano. Sóiyi honnán, golot honnán tuáñra kissú no sinó. Goru mucé zendilla, góror keti nái, foriyar keti no siné, Tuáñra yó héndilla. No buzó? Añára Bangladecór mazé rifuzi óiyi de. Añára de asé ki nam hoó WY goríbolla né? Añára Bangladecór mazé rifuzi óiyi de, kidnap goríbolla né? Añára Bangladecór mazé rifuzi óiyi de, e házoinna bínna fathi banaibólla gundha ókkol loi miliyaré, eé? Bangladecór nationality ola gundha ókkol loi miliyaré, añára nizor koumoré kotól goríbolla né, e házoinna bínna fathi banaiyí de? Zar zar bote tete gundha fathi. Maredde haré, ó hókkor jomat zibá Arkanor mazé larái gorér, híbaré maredde buzái. Munafek ókkole. Tóile añára de asé dui tala madrasa bandíbolla Bangladecór mazé rifuzi óiyi de né? Tobolik goríbolla añára rifuzi óiyi de né? Eé? Cíon zing findaibolla añára rifuzi óiyi de né? Kabbá miccé foráibolla añára Bangladecór mazé rifuzi óiyi de né? Mane, háni moloir kuñça foráibolla, háni moloir kuñça foráibolla rifuzi óiyi de né? Foró goi na hálar futalar bekuf ókkol. Yá 9 bosór giyé goi, aró 9 bosór yó Arkanor hañsa dehón ói sóna hálar goru suddar dhái. Suddir goru suddar dhái, zar zar hók tete maijjó de, hétolla Arkanor hañsa dehón ói sóna. Mog bagiye ki hoódde? Ekkuare miting gorí elan gorí di félai de ki, e zaga tuáñra tái no faribá. Age bóle Dhefa zobinor mazé bacá mazé bail. Murar mazé, giyar mazé, beabat zagar mazé bacá mari to, ói héen, ói héen le bacá mari táa bail. Ehón híin uddá báñgi félai, ekkuare uikká agarottí, Coktor Mambarattí Mog aniyaré bogarai dir hoódde. Mondu Busi Lingga ehón niuli zogói héen hoór hoódde. Héen hoói elan gorí diyé hoór. Toi yá tabbe ókkol, maa bóinain lagai di diyaré, Mog bagiré accíla de, Bormar governmentoré, MA-re, Nasekare, eé? Fon lagai di diyaré accíla de, nam diyó Ruáingga ham goijjó de kuffaror ham, ó kuffaror zonom ókkol, yá zaiba hoçé? Abdul Háfiz cár fua Moksud ar dóilla, kuthí kuthí héçe asó tuáñra. ARSA-re dóri diyíla de, hókkor jomatoré dóri diyíla de, mujahidoré dóri diyaré, kaferoré tá mara baila de, házoinna bínna dehái do de, mujahidoré ettizar faní no do de. Yá Mog bagiye turáre rakíbo né ar? Turáre Mog bagiye rakíbo né? Aijjó añára Mog bagiré diyum de, tuáñráre héen hoór hoódde, e goru sudar fuain de, goru suda magir fuain hodún asé de, ítara ki hoódde? Añára Mog bagiré diyum de, tuáñráre Mog bagiye asé de híin mari félar hoór. Ehón hóborot fúnilam diya. Te ar motto hodún kélani zaibó, ar tuáñra kankal koum. Tuáñra hók no sino, batel no sino, tuáñra gom hóraf kiccú no sino. To tuáñrare héçe nizaiyaré zamela gorí ki faida asé? Bormaye Mog loi maramari di, Bormaye zodi azadi gorí faredde óile Arkanoré, tuáñrare kiyamotor din golaibo né? Moge zodi Bormare mariyaré azad gorédde óile Arkanoré, tuáñrare kiyamotor fozoror din golaibo né? Iman de nái? Óde óde Mog Borma terroristore lof faile, baf lof faiyé de yá tinara izzot goré. Hotá hítarar gín biccác goré, Kuran hádisor hotá biccác no goré. Allaye añárare híjorot goráiye de kiyólla? Añára gaán loi thenní loi góliyaré Arkanor mazé mariyaré dinul Islam kaim goríbolla, Ruáingar dec banaibólla Allaye añárare Arkanottú híjorot goráiye de. Toi añára aiyaré hom mara dóijji, uá zar zar hom tete mara dóijji. Keén lage? Kidnap gorá dóijji, bade bacá furai diya dóijji, bade kúci goré de bóle maiyafuain nasai nasaiyaré. Rifujir mazé keén kúci gorór, tal bazana gorí goríyaré. Maiyafuain nasai nasaiyaré kúci gorér de bóle goru sudar nalaikor fuain de. Añára Arkanottú rifuji óiyi de maiyafuain nasai kúci goríbolla né? Zoutuk loibólla né honó? Eé, WI goríbolla né? Keri maribólla né? Mog bagir dui tala madrasa bandíbolla né? Enjut góliyaré, eé, beggín dase Yuhud Nasara ói zaibo óila né? Añára Arkanottú rifuji óiyi de, añárar moksod ki rifuji óibar? Zar zar fun tete maijjí de, zar zar hara tete baiyí de, zar zar hok tete maijjí de, aijja notija hoddúrot foóñiccé só. Asé de híin ezzon no raibó hén hoddúr Arkanor mazé. Tók de tuáñrare héçe nizaibó, nizaitó kiyólla? Yá ki hítara tuáñrare añárare maredde, 1942 lóti maredde, mari hótom goredde. Héndilla uggúa ducmone ar motto añárare héçe Arkanot gólaibo né? Toóu añárar demagot ki asé? Házoinna bínna fathi banon, ó zibáye larái gorér, híbar gujja maron, zibá hókkor jomaat Arkanot asé, híbaré dehái don, dóriyaré de asé Mog bagiré gosái don, Bormar gobormentoré gosái don. Mane, ettirar faní uddá no don nizor mujahidoré. Toi yá Mog bagiré añára beggúne funuijja diyí, yá funuijja diyaró táki fari niyomor bái ene. Saiyó hotá doro óileyó golot no buijjó. Ze koumoré hé hotá hoó foredde. Buijjó né? Ze maincór anari ahála ói giyói, anari de anari hotá hoó foré. Bála maincóre bála hotá hoó foré de. Koumor bútore bála buzóiya, hók adde batel forók goróiya manúic asé né? 95% zotuk moloi, one tabbe, beggúne keri maroiya, WAK hoiya, nicá hoiya, zena goróiya, one tabbe, tóile de asé kiná hoó, fati maroiya, one koum besoiya, beggúne zodi zeñçar tole giyé goi de óile, eçé bála ham buzóiya, bála ham goróiya hozon asé? Tohón tolla biliyaré Mog Bormar terrorist ókkole buzí faijjé, e Ruáingga koum hoó de íba hondilla anari de híyan, hondilla begairot nattefak de híyan, hondilla besulluk de híyan, zar ham te no goríyaré, añára ar zonar ham gorá dóijji. Mog bagiré keri mari didde íba ki gorídde? Zar holla te haçi félai de no ni? Dui tala modarasa bañdí añára ki gorídde? Añára rifuji óiyi, añáráre Allaye toiyari gorí, gaán théninor toiyari gorí bóle di feçai de. Añára dui tala modarasa bañdá dóijji, toblig gorá dóijji, one zotuk luwa dóijji, tal bazana gorí maiyafuain nasa dóijji, one enju mara dóijji, kidnap gorá dóijji, házoinna binna fati mara dóijji, rifujir basá fura di dorbodor gorí, kiyólla ut gaán théninor toiyari gorí no fare fán. One ezonoré ezone lagalagi gorír. One tóile bála ham goróiya, bála hamoré fosón goróiya duniyar mazé asé hozon? Tohón tolla mor báiyain, Mog Bormar terrorist tabbe goijjíla de uá, tabbe ókkol tuáñra tái faribá né yá, ekká buzó. Ó tabbe ókkol, Mog Bormar terrorist ókkol nutfa yá óiye de, tabbe zonom ókkol, Arkanor mazé tái faribá né? Arkanor mazé tái faribá né? Moksuda ókkol, Mog bagir fúañti ógil agói de, nizor báiyor sáan no do de, mujahidor sáan no do de, Mog bagiye yá tuáñrare rakíbo né só? Kotol gorí felaibó, beggín fura di felaibó. Aijjó hoói no faro de tuáñra. Céc gorí felaibó.